Eesti Teadusajakirjanike Seltsil on teadusajakirjanduse sõbra auhind Ökul. Ja selle üleandmiseks kutsungi lavale Priit Enneti, kes on Eesti Teadusajakirjanike Seltsi juhatuse esimees. Palun! Ja ma kutsun lavale ka Kais Algivi Metsoja, kes on Eesti Teadusajakirjanike Seltsi liige ja ka tänavuse auhinna žüri liige. Heaks teadussuhtluseks on eelkõige vaja head teadlast. Eelkõige niisugust head teadlast, kes teeb ka õigel ajal suu lahti või paneb sõrmed klaviatuurile. Selliseid teadlasi on vaja tunnustada. Oleme auhinna andmise kriteeriumi sõnastanud Eesti teadusajakirjanduse sõbra statuudis järgmiselt. Auhinna eesmärk on esile tõsta, tänada ja tunnustada teadlast, kes tähelepanu väärselt asjatundlikul, entusiastlikul ja heatahtlikul moel teeb ajakirjanikega koostööd, pakkumaks ühiskonna liikmetele üldmõistetaval ja meeliköitval kujul ajakohast ja asjatundlikku teavet teadusmahukatel ja teadusse puutuvatel teemadel. Kriteerium on pikk ja keeruline, kuid leidsime, et täpselt niisugune teadlane on astronoom, Tartu Ülikooli, Tartu Observatooriumi vanemteadur, muutlike kaksiktähtede uurija, täheteaduse tähenduse kahekordistaja, suurepärane teaduse tutvustaja, palavalt armastatud Laurits Leedjärv. Ole hea, Laurits, siin on auhinna kuju Ökul. Lilled annab Kais. Palju õnne. Nii. Ja kohe toon veel ühe väga tähtsa komponendi, mis auhinna juurde kuulub. Ja, siin on materiaalne pool on päris põhjalik. See on siis tunniskiri, mis näitab, et kõik on aus ja õige. Käsi väheks. Kes? Aha. Aha. Teeme nüüd väikse pildi ka. Aga me ei oleks ajakirjanikud, kui me ei teeks siin ka laval kohe väikest intervjuud Lauritsaga. Kais, ole hea. Just nimelt, päris nii lihtsalt lavalt laureaat minema ei pääse, kohe tuleb ennast pisut tõestada. Esimene küsimus puudutab ühte teemat, mis tuleb jutuks ka siin samas konverentsil, nimelt ajanappust. Teadupärast mitte ühelgi teadlasel ei ole liiga palju aega käepärast. Ja mida edukam, mida hõivatum teadlane, seda keerukam on tal leida mahti selleks, et reageerida ajakirjanike päringutele, võib-olla kommenteerida kellegi teise uurimust veel, mitte ainult enda oma. Et kuidas teie olete enda jaoks selle probleemi lahendanud ja mis on teid motiveerinud kõigest hoolimata, võib-olla vahel kas või öötundidel või varasel hommikutunnil ikkagi tegelema sellega, et tuua teadust lähemale nii-öelda tava inimestele? Ja 20. sajandi algul elas üks suur teadlane, kes ütles, et aeg on suhteline. Ja eks seda tuleb siis niimoodi enda jaoks ka kuidagi suhteliseks teha, et noh, mis seal salata, eks paratamatult võib-olla natukene kannatab see nii-öelda päris teaduse pool. Selles mõttes küll, et tööajast mõnesugune protsent kulub siis ka selle populariseerimise jaoks ja vahel tuleb tõesti lisa võtta võib-olla puhkepäevast või öötundidest. Aga teistpidi, jah, eks see on jällegi igal teadlasel isemoodi, kuidas ta tunneb, aga minul nagu on niisugune väike sisemine tung, et kui midagi huvitavad tuleb teada saanud, et siis tahaks seda nagu jagada teistega ka. Nii et see ei ole nagu mingisugune raske kohustus tavaliselt.
No kui tahetakse väga, väga kiiresti, väga äkiliselt mingit kommentaari vahel on niimoodi, et ise ei ole veel uudist kuulnud ajakirjanikuna, kui ole kiire, siis peab natukene mõtlema ja vaatame otsima, aga üldiselt on see päris meeldib. Aitäh, siit küsikski teise küsimusena edasi, et kas teil on mõni selline näpunäide või nõuanne oma kolleegidele, et kuidas nii-öelda ajakirjanikega suheldes ellu jääda, sest mida ju sageli peljatakse on see, et ei tea küll, mida nüüd ajakirjanik minu kommentaari või tekstiga ette võtab, võibolla ta lihtsustab seda liialt, võibolla see sõnastus ei jää ikkagi täpselt selliseks, nagu ta minul on, et kuidas siis sellisest krambist üle saada, et nii-öelda hundid oleks terved ja lambad söönud, et ka teadlane oleks kõige juures õnnelik. No jah, eks on minu öeldudki võibolla vahel natukene kuidagi teise nurga alt paista lastud või valesti aru saadud sellest võibolla. Aga no mis seal ikka, ega ei tule, ei tasu karta. Muidugi alati tuleks paluda, kui vähegi aega on ikkagi, kui on näiteks telefoni jutt või meili teel mingid küsimustele vastamine, paluda ajakirjanikul seda lõpparianti ikka endale näidata saata. Aga kui selleks tõesti aega ei ole, no, siis tuleb lihtsalt oodata, mis sealt tuleb ja kui midagi väga valesti läheb, no, siis on võimalus vastu vaielda ka pärast, aga minu kui õnneks seda sellist vajadust ei ole olnud. Suur aitäh! Aitäh, Laurits, et oled teadusajakirjanduse sõber. Aplaus!